Díomh mo chairde cén cuoine bhfuil sibh tásúla gom go bhfuil gach duine ar bhain na muiche agus go bhfuil sibh ag buint tainmh as an aimseir úntach atá gcuin buíochas le dia. Is mis Ricky agus táim i gceannas ar an gúntas CraicLeGaeilge. Agus tasdíonú am leabhart libh ar feadh second faoi chospóir an Leathanach is dócha. So cén fá ar thosaigh mé an Leathanach seo. So, an tanam, so anam an Leathanach ná CraicLeGaeilge. So, bhíos ag súil le Gaeilge a chur chun cínas dócha. Agus písa crach a bheith agam ar an Leathanach freisin, hoping to have a bit of fun, a bit of crack ar an Leathanach. So, siad an fár thosaigh mé an Leathanach. Tasdíonú Gaeilge a chur os chóir daltaí freisin. Maar tá is a gcuibh go gahin fermhór na naltaí anna chuid ama ar an bhón. So, bíonn siad ar Instagram ag féchint tríd na pictóran tamar fad, agus más féidir lom hashtag ag chur riomhochail, agus más féidir lom chaabharthirt do ghaltaí, fochlór nua a eolam, abertí nua a eolam, ag buintú sáide as hashtag is gachar mar sin, déananig mé an rud sin. So, sin an fár thosaigh mé an Leathanach, ar son na naltaí ag tá ag déanamh an taistis hóisirig, agus daltaí na háirteiste freisin. Ach, díríam ar an ramadach freisin, agus bíonn trána gceist quiz úntach ar mo chúntas gach lá. I try to have a good quiz on the scale, on the story gach lá freisin. So, tásúla gom go muinnig sibh tainmh as an Leathanach. Enjoy it. Agus má tá aon ceisne go bhfuil de seol chuam na ceisne lehar dulna. Go raibh míle maith agaibh.